bulan 10 angapa amum bamatumpu muncun na siori bintuin ari-ari kalampa ko masin ni bubu den buntin na dengon-dengon mo ganranu amente penyambungin nu asara padudunu kutantuan ya den buntin si jodoh mimantongko niat toje minne kamma den buntin minasana masin tautuanu riwat tunnu cadi-cadi na royongan rikarunu na loseran ritinronu na nakahana-kanan na o anak rapon ako atingku belo-belo na talasagku lompo lalo kung tunay anak ni katua kasiasi barang ikaw pasal lang anak nanubala sa katene nanusungki nga bungongku nanupakandet dodorok mo ni pancanu wage iran-iran no kabajit toje kintu palen den buntin ni kanaya gau baji ni kanaya buntin lompo kaman na ceda jana camba bija tabija batungase marapungan rannu-rannu ate ne pak main tehai ko tunataba baca kurut den buntin tetong ko tunataba tempa palungan pasang riangin mingka ero na mantarong Allah subhanahu wa ta'ala ni pasibuntul makuan na den buntin turun ka patasana ko pasulean natulala bombo marawantin na malona kuntu ko rappo ni batarua rapang ko gasalan kuntu kuasa tapasan kuntu gol na nakaluku si sambika memantongko kalapo ujung bangken tukano den buntin dicapak na pasulean nakurupay ko jamak kubuntu di barisalam narurungan muri-muri nasampak kite ne pamai kakutanto memantongko den buntin anak najar de imannu manojengan agamanu baji ampenu la biripang ngadakanu nuti dan tuka den buntin kayu bentel lewa-lewa lewa tak rekit na tak muri bainenu baji gaunu na baji rimatoanu kanang giaunu na kanan dari iparanu baji ampenu na mangai pamanakan o den buntin na kisial lentu den buntin siri kaji masentojeng pace masenitayan apa dia den buntin na kupat lamungan mako anne kamma siri ribangken tukanu paceri paralakenu lampal leko na nania nu palalangi lompo poko na kasan pamanjengi lagu akana na jarri nu patagalli kamanna tinggi kalukua den buntin mana kamala layang tinggi yang ngampole na tinggia nu ambitonji den buntin pun na siri na tapela tena kapot tena bonto den buntin lanunusi patunggaleng nu na talang na towalia alangkanaya siri na tapela tojengan ni agamanya den buntin nanugukan pasuroana nulilian papisangkana nanuparik batuji ritallasanu baka ada kiadaka siri kana pacce nuparik tope kalimbu kupatara mi palaku den buntin kumangandor di bataraya kupala doangan rikarai malompoa kuminasakit na den buntin kutinja kikik masunggu numak borong unti Jawa numak timbo-timbo pacco numak mana-mana sarre numak bumbun cela kebo si padasar batu balang pindruan masalapan dan buntin pintarun tak tujui mana culanu mana tangkenu acula matangking asin timbo mana ngasin labi banan dari Jawa dan buntin la buangang umurunu luar tampara luarangan nawanawanu tinggi moncon tinggi angga maratabanu numak longko-longko boya dan buntin numak lambat-lambat leko dan boya dan buntin durungan nama matenea tulini boya den buntim susaya tulini lilian kitambung kale rikarai malumpoa kupicurui makipode den buntin sambil gol na nakaluku tope banan tamatapu kukuleanu den buntin te neminya talasanu kukuleanu den buntin situlia memantongko kutimbarangi makipode den buntin kaluku pokok ni poko balanu pokok tala dele gambalanu anak nu pasalan den bunting ngambikang korapona cucun nu pasalan den bunting angkatilang kobungana kupakai makipode den bunting lanakado makianda kamanika lania makiribilan nama tuaya selamat tinggal masa muda selamat datang masa tua si boya kiritain ana den bunting si katutui kirimaniana kali kitutu nama janan empuana si katutui kitope den bunting kisi pamaling-malingi kisi paingat mulai-mulai pun nani latak kalupa si ren si pasagai pun nani latak jere si besos si pakaleo pun nani latak tiling katena mo antu den bunting parekan na maloloa tena mo antu den bunting parekan na marungkaya sampan sere sama den bunting sampan rua sere samo ganna kisalan rua talu par di sinu mana kere ko den bunting rima bella mabellaya rita mamba ni bania mana sele mana badi mana poke mana pakeke takule mapasisala tojenga minikanu den buntin nanusikko sange majarre nanupoto tamaroka nanakana riatinu Allah Ta'ala panjarrekinku Nabi Muhammad pasikokku diriwayat sisala kuntu patima pangainu rita lua tamatapu dari minasangku den buntin situlia memantongko buntin manai maka den buntin ribalana matoangka tau tuata iparak kasaribatanta buntin ta buntin den ngasen ke ribala billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sampai seri sama palat ke makan nak dua cah.